Shalom horas madihita saluhutna. Di hamu akadamang doho dainang manang di dia pehamu maringanan tangyang nami toktong mahamu di bagasan hahi pason dohot pangaramotion itu hata Jesus Kristus. Adorak sota parade hata itu hata jumulu mahita martangiang. Dameni debatana sumurung sian saluhut na roha ima mangaramoti ati-ati dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatan itu hata nagabi jamita di minggu patuluhod dung Epipanias ima di tanggal 26 Januari 2025. Hatan itu hata natar surat di Sada Korin bidu 12 ayat 12 rodi ayat 20 dohot topik minggu hibul dagingi alai torop ruasna. Banyak anggota tetapi satu tubuh. Ujahama di kita songonoma di dok hatani tuhata. Upamana hibuldo dagingi alai torop do anggo ruasna. Jala ruasna toropi menjadi hod daging nasasadai. Songonido Kristus. Ai todi nasasadai do di padidihon tuhita saluhutna. Gabesada daging. Nang Jahudi, nang Gorik, nang Hatuban, nang anak mata. Jalatu saluhut hita di painupon todi nasasadai. Ay dagingipe dang nasada ruasna tung toropdo. Tung suranin napahat di bahen naso tanganau dang masuk dagingau. Tung naso masuk daging may alanii. Jala aut suranin na pinggoli, ala somata au, dang masuk daging au. Tung naso masuk daging may alanii, aut mata sadok dagingi, di dia ma parbinigian. Aut pinggol sadok dagingi, di dia ma parnianggoan. Alai diatur hod debatado inganan ni ganup ruas di dagingi, marguru tulomo ni rohana. Alai aut sura sarua sisude behama dagingi. Alai nangpe torop akaruasi sadado dagingi. Ima hatani itu hata. Di hamu kadongan saha porsiaun di sadatiki marsual ma piga-piga ruas ni pamatang ni colmai. Ima bohi pardopahan manang wajah, tangan, pat manang kaki dohot siubion butuha manang perut. Nya dimulanai macedingkat do nasida naopat. Dangadong perbedaan, dangadong persalisian. Hidup rukun akur do nasida rupani. Alai di sadatiki gabe tubuh ma persoalan di nasida ala masing-masing saling menonjolkan diri menganggap dirina paling penting rumikot sian donganna. Audo na rumikot, audo na umarga ninna rupani. Persis songol liturgi ragam profesi na tabigi di perayaan Natal sinato hari sade. Tanpa aku kalian tidak berguna. Deido di dok tahe. Pak do parjulu nama dok. Asa diboto hamu audo na rumikot. Akulah yang paling penting nebana. Molo suado ngau dang boy hamu manang natu dia. Nebana rupani dengan angkungnya. Ro matangam madok. Pat paso mata hatami. Audu narumikot. Molo suado ngau dang marlapata kamu sudi. Memang tohodo molo suado pat dang boy manang tu dia. Dang boy mardalan. Ale dang rikoti. Justru molo sokarejo do. Olo gabi susah hamu sudi. Ala tangan do nakariju mangalului ngolu-ngolu jadi audo narumiko siako ninna sitanga mamadok tu sipati. Mabigi mamitor lalain masibuhi di do ibana ma audo narumiko siaka munda dua. Tahu nggak kalian manusia itu dihargai karena apa? Karena wajahnya kan. Wajah yang tampan dan cantik membuat manusia dikagumi. Selain itu aku memiliki panca indera. Mata, telinga, hidung, lidah, serta mulut. Nah,
Jelas-jelas aku yang paling hebat dan paling penting. Ninna sibuhi tuna duai. Roma muse sibutuha. Dan tinggal diam ibana di persoalan ini. Di do ibana matu sifat. Si tangan doho sibuhi. Asa di boto hamu audo narumikot. Kuakui kaki lebih kuat daripada aku nebang. Tangan lebih pintar, wajah lebih cakap. Tetapi sebenarnya akulah yang paling penting. Tanpa aku kalian semua akan tewas. Ninna sibutu homa tuna tulu ruas ni pamatang nakkining. Mabige celoteh ni sibutu haon muruk mana tulu nari. Didok nasida ma tu butuha anggota tubuh na paling malasi. Malas inna. Ay holan na mangat do ulaumu. Luja dopat madalani si dalanan na luja tangan mangalului si panganon. Sibuhi ikos say patuduho raut muka manis asa disenangi halak ibana. Alai sudi hasil jelipaya nina tului dimakan si perut hodo mangalangi nina nasida natulu marupani. Dasar perut tak berguna nina nasida natulu ala nisugoni rohana. Mamukasianima sifat si tangan dohot sibuhi dak peduli betus si butuha. Dangolo be nasida mangalului si panganon tu si butuhai. Asa di boto si butuha jo manang nabui do ibana mangan tanpa hani. Ninna natului marupani alani kesalna. Lok di taon ninna nasida. Toho matutu dang manga besi butuha manang napiga ari. Gabi gali-galima si butuhai. Jala si pata nunga olo margoroki, nunga olo makuling-kuling ala nunga kosong rupanya. Alaina mabahen heran na sida ternyata ala nasomangani dakola si butuhan na mangai. Gabidoho dopat tangan, bohi gali-gali. Dang margugo bepat mangalaka, dang margugo tangan mangula, si bohi peholan na markaribu nama, dang ceria besongon na sailawon. Wajah yang tadinya tampan kini menjadi penuh kerut-merut. Tubuh pun menjadi lemah tak berdaya. Mernidai sadarma sifat si tangan doho si bohi didok nasida mak. Dang bohi hita hape mangulu tanpa dongat si butuhai. Nina nasida ma sama nasida. Duk sadar nasida gabe mardame manaopati. Soma perbedaun nasida. Mamukasiani gabe sayrak manasida manang natu dia. Jalarak manasida mangula sulaun nabi. Atik pe marasing-asing fungsina. Sada manasida atik pe marasing-asing ulauna manang tugasna. Hamuak kadongan gobarat donian natadok digicangi. Alai juk-juk do masa sisongoni di parnguluota. Buasa ala diripu bui ibana mangulu tanpa donganna. Dungi jok-jok dang disadari kaparasingan nabi perbedaan. Jaladang disadari masing-masing do adong halubian dohot hahurangan nabi. Dia dopi apostol Paulus do di huria Korin pikiran na songoni. Adong na mga rajumi dirina na lebih hebat siya dongan na. Adong kelompok tertentu menganggap kelompok na lebih unggul sian kelompok ni dongan na. Adong kelompok Paulus, adong kelompok Kepas, adong kelompok Apolos, adong sisian ni si Paulus, sisian ni si Kepas, sisian ni si Apolos. Paulus dang mapersuada akaparasingani nabui masa dui di tonga-tonga ni huria ala meragam aka latar belakang dohot akka haroroan na si dabi. Alai unang ma ala ni parasingani gabi tubuh akka parsalisian terlebih akka parbulat-bulatan. Ayakkan nasuradi majakon hahurangan dohot halubian ni donganna ido bocirnya ka perbedaan do perpecahan. Apostol Paulus mandok madisi berbeda-beda. Dos songor ruas ni pamatangi na marasing-asing do sude. Alai nak pesongoni hok do sada daging hibul do daging ni atik petorop ruasna. Jadi diupamahon apostol Paulus do keberagaman ni ruas ni huriai tu ragam ni ruas ni pamatang ni colmai. Adong pat, adong tangan, adong pinggol, adong mata, adong igung dohok na asing.
Alai sada dui di bagasa sada daging jalarap rikok dui sude hobar tu fungsi masing-masing. Naing songoni ruas ni huriai sada songo ruas ni pamatangon atik pi adong halak Jahudi, adong halak gorik, adong hatuban, adong anak mata dohot aka na asing. Hamu kadongan memang dari sononya kita sudah dicipta berbeda. Kau sadar doi tadi sih. Adong bawa, adong buru-buru, adong na botar, adong na lumlum adong na tibu, adong na pedek, adong na mok-mok, adong na marniang, dan adong na dus. Idu asa didok serupa tapi tidak sama. Jala memang bahaya dong molo sarupa sudi. Buru tabayak ko moludus sudi inat taon. Moludus sudi akamata. Kan hita doan nun na susah. Alani ikor raya honot tado para singani dohot hahurangan nang halubian masing-masing. Dak si sol-solani. Ay nunga songoni hita di topa Tuhani. Jadi budi tabayak ko nakamang dohot tamuinang molo sarupa sudi bawai. Sarupa sudi paropuani. Na dia do inatana, na dia inatani halakate. Arong do ungkapan madok songonon perempuan berasal dari Venus, laki-laki dari Mars. Keduanya berbeda dan amat berbeda. Masing-masing ada kekurangannya dan juga ada kelebihannya. Jadi memang ngasongoni rupanya. Upamana laki-laki lebih banyak bersikap dan bertindak atas perintah otak kirinya. Dengan akalnya, dengan rasionya. Sedangkan perempuan lebih banyak dikuasai oleh otak kanannya. Bukan rasio tapi rasa. Dang nama dok rupani parupuan dang adong rasionya. Dang nama dok bawa dang adong rasanya. Jadi molo tabereng, mula dong nama asa akahabuk ni roha. Depitor akainat tado parjulu. Sedih manang tangis. Jala molo tangis samata. Idok dia cemen ninda doete. Parasingan na mangihu di do laki-laki mementingkan hasil sedangkan perempuan mementingkan proses. Beri kamu molo belanja. Molo mata belanja paling naung lilengi 2 hari manawar. Sedia ninna. Dan boy nasaon. Toy mak bukus mak etorinna. Berbeda do tinata. Molo inata. Bah sudah pasari dia dang. Holan alani 100 perak. Holani 1000 perak rupanya. Bodi haliangi onani. Songoni do molo mangalopa. Molo bawa mangalopa masak tuludui. Aek sira dohot bahan nai. Molo inata diproses nai do. Jadi kusabes do ibana rupani na mangalopai. Jadi mementingkan proses. Apa yang gue bawa nak keningan mementingkan hasil. Jadi laki-laki yang hebat itu kalau dia menghasilkan banyak. Gudang dope parasingan ni bawa dohot buru-buru. Alai nak pesongoni iko boy do masih pasikopan saling melengkapi. Hamu kadongan sederhana do pesan nihatan itu hatta marhite jami tau tuhita. Ima asa tahanguluhom ma hidup saling. Masarikok do na masih pasangapan saling menghormati. Macarikok do na masih tangyangan saling mendoakan. Macarikok do na masih paulian saling membangun. Macarikok do na masih pasari-sarian saling memperhatikan. Di ayat 25 dia di do. Macarikok do na masih haholongan saling mengasihi. Jadi digijang ni sudenai di ihot holong ni rohai do. Molonunga masih haholongan. Batu tura dedo masih jakonan. Dohot aka saling-saling na asing dope. Hamu kadongan saha porsiaw. Nunga di pasada Tuhani hita di bagasa sada daging ima pamatang ni Kristusi. Jala todi na sasadaido. Ima todi porbadiai di padidihot tuhita saduhutna. Hatong molosongoni bahasa ita patuduhom ma pangalaho na tau pauli-ulihon hita sama hita. Asa marsangap guarni debata marhite-hite nguluta. Amen martangiang mahita.
Mauliate ma di ho Tuhan di hatam na kubigi hami. Jala paurat tom mahatami asa di parbui honi, parbui na dinggan, parbui na tonggi. Di bagasan Yesus Kristus martangia kami tuho. Amen.